Did-neɣ Mass Yugurten, netta daɣen-nni yemlal-d d waṭas yeẓran d akken asenfar-agi d asenfar yesɛan aṭas azal meqqren. D acu d ṛṛay-ik, ay aḍra d ayen izemren ay refden aqeddim ɣer zdat, ɣas akkenni nnan-d d akkenni ḥwaǧen aṭas n wedrim i wakken asenfar-agi-nni ad ibedd? Di tazwara ad d-iniɣ azul. Tanemmirt-nwen aṭas mi i wid, yal win i yellan deffir usenfar-agi. Ad d-iniɣ asenfar-agi s wazal-is. Tura, deg tallit-agi i nella, di lweqt anida llan ttawilat atraren i iɣelben ass-a leslaḥ i nessen aqdim, leklac neɣ lavyuyat neɣ tura l'audiovisuel neɣ tiliẓriyat akked l'internet d allalen iɣelben akk ttawilat s ixeddmen i iǧehden. Tura tamurt n Leqbayel, Leqbayel akken ma llan, tamaziɣt s umata, tuḥwaǧ allal-agi, c'est une urgence. Ilaq ad yili. Tura bac yal yiwen ad yili, ad d-iger afus-is ar wannect-agi, je pense nekkini zemreɣ ad d-iniɣ yiwen wawal kan f Lwennas Meɛtub, fell-as ad yeɛfu Rebbi. Yenna gar tuɣac-ines, yenna aṭas i semḥeɣ di lḥeqq-iw. Netta issaweḍ yarmi yesmeḥ deg wayen yifen akk, wayen ɛzizen akk i yal amdan, d tudert-is. Netta yesmeḥ tudert-is. Nekni tura ahat ur neqqar ara nesmeḥ deg wayen ɛzizen deg tudert-nneɣ, imi ahat nezmer ad nesmeḥ ciṭuḥ kan, mačči aṭas, ciṭuḥ kan. Yal aqbayli, yal amaziɣ s umata, ad yesmeḥ ciṭuḥ deg tudert-is, ad yesmeḥ ciṭuḥ, ad tidir teqbaylit. Tanemmirt. Dɣa Mass Lḥusin, neẓra d akken ass-agi ameslay d win i yezzin ɣef TQ5, ayagi-nni d asenfar s wazal-is u s lǧehd ameqqran, les fondateurs mmeslayen-d fell-as, nnan-d d akken d win i izemren ad yilin seg wass i d-iteddun 2018. D acu kan, ass-agi-nni ḥwaǧen lemɛawna, ḥwaǧen adrim i wakken ad t-bdun s wayen iǧehden. D acu d ṛṛay-ik? Tesɛiḍ lḥeqq, ass-agi d ass meqqren, d ass meqqren i teqbaylit, imi d-nessaweḍ anda ad d-nini nezmer ad nesɛu tiliẓri, tilivizyu taqbaylit. Taqbaylit mačči d ayen nniḍen. Taqbaylit ad texdem ɣef teqbaylit, i uqbayli d teqbaylit. U deg-s d iqbayliyen ara ixedmen, u s udrim-nsen. D ṣṣeḥ ad teḥwiǧ adrim, ma nekk ur ugadeɣ ara belli ad ixaṣ udrim, axaṭer ma ifat tẓedmeḍ, terriḍ-d lḥeǧǧa ad tt-tebnuḍ, ɣas ad tebduḍ si lsas cwiṭ cwiṭ, meɛna ayen yellan di la technologie de l'information, ur teḥwaǧeḍ ara ad teččeḍ seg wayen tesɛiḍ. Dans le domaine de la technologie de l'information, quand on bâtit, on bâtit avec du savoir. Et arbaɛ-agi, qu'on appelle les membres fondateurs de ce projet, ils ont le savoir nécessaire, ils ont la diversité du savoir, i wakken ad aẓen ɣer zdat, u ɣas amdan yewwi-d idrimen-is, isers-iten daxel, tlaq tussna. Tlaq tussna, u tussna attan tella, u ẓran nihni sɛan imdanen i sen-d-yezzin, ama dagi en Amérique du Nord, ama deg tmurt, ama deg l'Europe, llan imdanen i sen-d-yezzin, ara sen-d-yawin tussna, ara sen-d-yawin ayen swayes ara texdem, u daɣen llan imdanen i d-yezzin i wakken ad d-fken idrimen. Tura, a win d-ifkan idrimen-is ass-agi, ur s-ttruḥun ara. Win t-id-ifkan d tikci, iɛawen winna neɣ tinna, idrimen-nni ad t-yaf deg yidles-ines, di teqbaylit. Win i d-yefkan, i d-yewwin adrim i wakken ad yettekki deg usenfar-agi, ur s-ttruḥun ara idrimen-is, azekka ad uɣalen d aṭas. Une action coûte 5000 dollars aujourd'hui, mais dans 10 ans, cette action-là peut coûter 15, 20 000 dollars. Neɣ lɛebd ayaɣen xemsa, setta, ma ifat yesɛa idrimen swayes ara t-yaɣ, azekka ad uɣalen d aṭas. D ayagi i ilaq ad fehmen medden belli idles mebla idrimen ass n wass-agi ur ileḥḥu ara. Idles yeḥwaǧ idrimen. Akken qqaren s trumit, L'argent, c'est le nerf de la guerre. Adrim d aẓar n yidles ass-agi, d ṣṣeḥ njebbed seg iẓuran, aql-aɣ akk nxeddem ɣef yidles-nneɣ s wayen umi nezmer, ma lukan llin yidrimen, ad yettwaxdem ay akter yidles-nneɣ. Tanemmirt. Tanemmirt. Asenfar-agi d ayen yessefraḥen, d ayen igerrzen. Sfehmen-aɣ-d yakk tameddit-agi kan, iḍ-agi kan, sfehmen-aɣ-d ayen i yellan, ayen ileḥḥun di tmurt, les télévisions arkulli i yellan dinna, ilaq ad nexdem bac akkenni ad nawi ula nekkni, ad nban, ad nesɛu ayen ad isem-is, taɣect i s ara nehder, i s ara nesselḥu, i s ara d-nessekfel aussi daɣenni les valeurs-nneɣ n teqbaylit. D ayen igerrzen. Tura ma twaliḍ akka kan, d ccɣel, yeɛni, c'est un très beau projet, weḥda, igerrez. C'est un projet daɣenni qui est ambitieux. Yettsemma mačči d akellex, d ayen iǧehden, mačči d llɛeb. Ilaq, c'est-à-dire, ilaq ad ilin, ayen ad isem-is, ad d-fken afud akk lɣaci. Wigad izemren, wigad yesɛan, ur ilaq ara ad nmuqel kan, ayen ad isem-is, ma yella nefka-d tadrimt, acḥal ara d aɣ-d-yuɣalen, neɣ acu, ma yella nettwali taqbaylit, c'est-à-dire, ayen i ilaq ad t-nqeddem ɣer zdat, taqbaylit-agi i f ara nexdem, tinna ur tesɛi ara azal. Voilà. Tanemmirt. Tanemmirt-im. Nekkini ad m-d-iniɣ tidet, ass-agi llan akka isenfaren yellan, umi nwala, neḥḍer-asen, mi wagi lḥaǧa meqqren mliḥ mliḥ. Ferḥeɣ aṭas axaṭer ad tenfeɛ mliḥ taqbaylit, u ad tenfeɛ mliḥ tamurt n Leqbayel. Yerna nekkes akkin, nekkes ddel ɣef yiman-nneɣ, nezmer ad nemmeslay ɣef teqbaylit akken nebɣa, u on n'a pas à se justifier par rapport à qui que ce soit. Ihi, ɣef akken d-walaɣ, wagad-agi d-ixedmen akka, d-iheggan akka le projet-agi, d ḥaǧa igerrzen mliḥ mliḥ, u xedmen-tt akken ilaq lḥal, de façon professionnelle. Ɣef wakken walaɣ, ɣef wakken d ayen d-sliɣ ass-agi, iḍher-iyi-d lḥal belli d ḥaǧa ara yessiwḍen, u ssarameɣ-asen ad gerrzen lecɣal u ad aẓen ar zdat. U aql-aɣ dagi, nekkni s wigad i d-yusan, dagi la communauté dagi di Montréal, nekk s yiman-iw aql-i dagi, ma yella wacu i ḥwaǧen, f 10 n wallen-iw, am ass-a, am yiḍelli. Dɣa talalit usenfar-agi-nni d win ay yesferḥen aṭas n Leqbayel i yettidiren di lɣerba, ama di tmurt-nneɣ daɣenni, d tamurt n Leqbayel. Aya dɣa, nemmeslay-d aṭas ɣef udrim, adrim, dɣa la télé-agi-nni teḥwaǧ aṭas adrim. D acu i d tiɣri-inek i aṭas n tkebbaniyin yettilin dagi di lɣerba? Ilaq, am akka i d-yenna Lina, ẓran imḍebbren-agi i d-ixedmen akka ccɣel-agi, ẓran belli tadrimt i d ṣṣeḥ di les projets, u d tidet am akka i d-yenna umeddakel-nni neɣ Lina, c'est le nerf de la guerre, l'argent c'est le nerf de la guerre. Ihi, d acu ssarameɣ, ufan win iwaɛan, imi c'est une entreprise privée, win iwaɛan, ama c'est des dons, ama c'est des actions, yezmer ad yefk ṣṣed, ad yefk lemɛawna, yerna lḥaǧa yelhan, ad truḥ, idrimen-agi ad ruḥen i teqbaylit, ad ruḥen i warrac, i les générations futures, i les projets culturels, et pour le relèvement de l'identité, et voilà. Tanemmirt meqqren. Tanemmirt-im. Did-neɣ Mass Ṭaher, akken i tettwaliḍ aṭas wigad i d-yerzan i yimensi i d-yellan ilmend ad d-mmeslayen ɣef usenfar TQ5, ayagi d la télévision n Leqbayel, anda ad sɛeddayen akkagini timetti n Leqbayel, idles n Leqbayel, imi neẓra d akken timetti-nneɣ neɣ timetti n Leqbayel d tin i iɣaben di tmurt-nneɣ. D acu d ṛṛay-ik ɣef wayagini? D acu daɣenni lemɛawna i nezmer ad nefk i wakken TQ5 d tin ay yeddun neɣ ad terfed aqeddim ɣer zdat? Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a weltma. Le projet-agi kana d lḥaǧa i yeɣlayen aṭas, aṭas. Rriɣ-asen tajmilt aṭas i werbaɛ-agi kana i yeqqamen yis. Acḥal ayagi kana Leqbayel anda ma llan bɣan ad sɛun awal, bɣan ad sɛun un canal d'expression, anda ad nehder s teqbaylit, anda ad naweḍ ad nini d acu i nella, ad nesnerni taqbaylit-nneɣ. U tadukli telha aṭas, aṭas. Ttmenniɣ lɣaci irkel ad d-ɛiwnen mkul yiwen s wayen imi yezmer, bac akken i le projet-agi kana il va voir le jour. Bac akken ad nili am nekni, am leǧnas, ad nesɛu awal, u ad nili nejmeɛ-d akk ayla-nneɣ. Tanemmirt. Dɣa aṭas n tdukliwin i d-yerzan ɣer ass-agi, i wakken ad ḥeḍren imensi i d-swejden, i wakken ad yili neɣ ameslay d win ay yezdin ɣef usenfar i d-yellan s wazal-is, agi d asenfar TQ5, la télévision n Leqbayel, anda ameslay d win ay yezdin ɣef wayen i yeɛnan Leqbayel, ayen iḥuzan Leqbayel s umata. Dɣa d ayen aṭas n yimdanen i zemren ad ẓren di temnaḍin yemxalafen di ddunit merra. D acu d ṛṛay-ik? D acu daɣen lemɛawna i zemrent tidukliwin ad d-fkent i wakken TQ5 d tin ay refden lqeddim ɣer zdat? Acu d am-d-iniɣ, le projet, c'est à encourager, c'est un porteur d'espoir. C'est extraordinaire ce que l'équipe-nni, acu i d-xedmen akkit. Et maintenant, il faut qu'on soit derrière parce que weḥd-sen, je ne pense pas que ça va être facile, mais ils sont déterminés. Nekni daɣen, on va essayer de faire notre devoir, à savoir des événements culturels, essayer de ramasser des fonds akken mi nezmer. Mais sincèrement, je suis très content du projet. Inchallah, il va aller jusqu'au bout. Dɣa sken-aɣ-d, sneɛten-d ahil ay ad yilin ɣer zdat. D acu d ṛṛay-ik? Pardon, j'ai pas compris. Dɣa ahil d ayen iḥuzan isallen, iḥuzan akkagini ɣef tidwilin i icudden ɣer warrac imecṭaḥ, ɣef aṭas akkagi yeḥricen. D acu d ṛṛay-ik? Aya ḍra d ayen ay yekfun neɣ d ayen ay iḥuzan yal amdan neɣ tiwaculin deg uxxam? Justement, parce que akken i nettwali taqbaylit, on dirait de plus en plus tettruḥ. Donc, c'est ce qu'il faut faire. Lazem ad tzerɛeḍ bac ad tmegreḍ par la suite. Ma yella truḥ, ma yella nerna neṭṭes, akken i d-iqqar Mass Rachid tout à l'heure, c'est urgent, en fait, c'est un projet urgent. Il faut faire vite, il faut ramener quelque chose aux enfants, bac tameslayt n teqbaylit ur tettruḥ ara, inchallah. Tanemmirt. Merci madame, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Dɣa did-neɣ tulawin d tid i iḥeḍren s teqseḥ ilmend imensi-agi-ni, anda i d-yella umeslay ɣef usenfar TQ5, dɣa d la télé i tmurt n Leqbayel, anda ad d-meslayen ɣef yidles, ɣef wayen i icudden ɣer Leqbayel, imi d ayen i iɣaben ass-agi-ni d yiwet n terbaɛt i iǧehden, yebɣan ad d-islalen TQ5 ay yilin deg ussan i d-itteddun, ma yebɣa Rebbi. D acu d ṛṛay-im? Acu d ṛṛay-iw? Tamezwarut, ad sen-rreɣ tajmilt, ad asen-iniɣ tanemmirt, imi d asenfar igerrzen. Cukkeɣ ulac aqbayli yettɛuzzun taqbaylit-is, ur nebɣi ara ad yesɛu tiliẓri n teqbaylit ay ihedṛen ɣef uqbayli, ɣef teqbaylit, tmurt n Iqbayliyen. Donc, ɣur-i d asenfar igerrzen, u ssarameɣ akk Iqbayliyen ad d-fken afus, ad d-ilin i lmendad, wakken ad tidir, u ad tennerni, u ad d-ilint tiyaḍ, ayɣer ala. Tanemmirt. Ulac aɣilif. Did-neɣ Mass Kamal Serbuḥ i d-yellan di ttiɛad i wakken ad yeḥḍer imensi-agi-ni i d-yellan ilmend ad d-meslayen ɣef usenfar i iǧehden yellan s wazal-is, d ayagi-ni TQ5, dɣa d la télévision, anda ay yezzi umeslay ɣef Leqbayel, ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef wayen i icudden ɣer yidles n Leqbayel. D acu d ṛṛay-ik ɣef wass-agi-ni, u d acu tessarameḍ daɣen-nni? Tusma, isenfar am igad-agi, tiktiwin am tigad-agi, nezmer kan ad nili yid-sen, ad sen-nmudd afud iǧehden i terbaɛt-agi, wakken ad teddu ar zdat. Axaṭer lecɣal am igad-agi d lecɣal i izemren, wakken tamurt n Leqbayel, wakken aɣref aqbayli ad yegmu, ad yeddu ar zdat. Aql-aɣ yid-sen, ayen akk nezmer ad t-nexdem, ad t-nexdem. Tanemmirt tameqqrant i terbaɛt-agi-ni, fiḥel ma udreɣ-ten-id yiwen yiwen, d ayen yesɛan lfayda tameqqrant. Tanemmirt. Dɣa did-neɣ daɣen-nni Mass Qasi. Mass Qasi, tḥeḍreḍ timlilit-agi-ni, ameslay d win i yezzin ɣef ḥric n udrim, ɣef ayen ad d-yawi neɣ ad d-tawi la télé-agi-ni TQ5, dɣa d tin ay iḥuzan imḍiqen neɣ timnaḍt yemxalafen di ddunit merra. D acu d ṛṛay-ik? D acu d iswi-inek daɣen? Ad dduɣ deg wawal-agi n Kamal, ulac targalt di lecɣal-agi. Il y va de notre survie. Ma nebɣa taqbaylit ad tidir, ça passe par des canaux comme celui-là. C'est de l'incontournable. Zik, s wawal kan i teddun lecɣal, tura, c'est avec les signaux de télé, de radio, et cetera, qu'on réussit à survivre. C'est vraiment incontournable, ulac targalt di lecɣal-agi. Ilaq tadukli, ilaq ad ndukkel akk di lecɣal-agi pour soutenir ce projet. C'est un projet très ambitieux et qui est à la portée de notre communauté. Tanemmirt. Voilà. Dɣa, akken i d-nniɣ di tazwara, d akken aṭas n tdukliwin i d-yerzan ass-agi-nni ad ḥeḍrent timlilit umeslay d win ay yezzin ɣef usenfar TQ5. D acu d ṛṛay-ik? D acu daɣen d afud, lemɛawna i tzemrem ad d-tefkem akka kunwi s les associations neɣ tidukliwin? Voilà, donc, tout d'abord, on devrait remercier les organisateurs et en même temps les fondateurs, on peut dire, de la chaîne n teqbaylit. Donc, nekni, en tant qu'acteur, le mouvement associatif, nezmer ad nsensibiliser bac à ce que la chaîne déjà ad tesɛu afud, u ad tesɛu, nezmer ili même, akken i d-nnan les membres fondateurs, bac déjà même les associations ad ilint des actionnaires par rapport à la chaîne. Voilà, c'est comme premier, on peut dire, objectif. Mais en même temps, neẓra belli la chaîne n teqbaylit, bac ili ad tedder, ilzem, on peut dire, cette envie-là de militantisme, parce qu'avant tout, c'est pour la cause. Bac tsemma taqbaylit, bac ili tamaziɣt, ad tili d tutlayt, ad tili d idles, bac ur ttemmat ara, parce que il fait partie, on peut dire, des langues qui risquent, on peut dire, disparaître. Il y a 3000 langues, on peut dire, qui pourraient disparaître, et en même temps, si une langue meurt, c'est toute une culture, c'est tout un monde qui va mourir derrière. Donc, la chaîne n teqbaylit i d-ilulen tesɛa azal d ameqqran, et surtout l'avantage, c'est que peut-être c'est la première chaîne anda il a fait appel à des gens de différents horizons, c'est ouvert, et on peut dire, même, c'est une chaîne citoyenne, bac ad tprotéger idles-nneɣ dans différents domaines, et en même temps, tesɛa une ligne éditoriale qui ne s'inscrit pas dans la ligne du pouvoir et d'islamisation, et même pour essayer un petit peu de faire revivre notre chaîne, enfin, ce qu'on peut dire la chaîne, c'est parce que d'abord il y a un vide audiovisuel, les chaînes i xeddmen i teqbaylit, i tmazɣa d'une manière générale. Donc c'est une chaîne qui pourrait, on peut dire, ralentir l'assimilation n Leqbayel, l'assimilation des Berbères d'une manière générale. Parce que même la chaîne, même s'il va axer essentiellement f teqbaylit, mais tesɛa un créneau aussi n tmazɣa d'une manière générale. Donc je pense que si la dynamique va continuer, j'espère et je pense et je suis convaincu que la chaîne va réaliser des objectifs que je pourrais dire qui sont historiques, parce qu'il fallait mettre fin à l'invasion, on peut dire, des cultures étrangères, et surtout dans le monde de l'audiovisuel actuel, le monde de concurrence. Donc je pense que c'est une chaîne qui pourrait freiner l'assimilation de notre culture. Tanemmirt. Yɛṭikum ṣṣeḥḥa, et j'espère que la chaîne va vraiment, on peut dire, apporter un plus par rapport à Inilan, parce que presque les chaînes n tmazɣa drus ay yellan, il y a un vide vraiment. Voilà, yɛṭikum ṣṣeḥḥa. Dɣa, bib-nneɣ Massa Sabrina, kagi s tqendurt n Leqbayel, terza-d i wakken-nni ad teḥḍer asenfar-agi-nni i d-yellan s wazal-is, TQ5. D acu d ṛṛay-im ɣef usenfar-agi-nni? Tanemmirt, azul akk fell-awen i kra d-yessemḥasen arkul daki. Bɣiɣ ad iniɣ tanemmirt tameqqrant i s kra n win i yettekkan deg usenfar-agi. C'est un projet magnifique, ambitieux. Je pense que sɛan la volonté, sɛan l'expertise, sɛan la connaissance i ilaqen i wakken ad ssiwḍen alamma d anda ad d-yifrir. Bɣiɣ ad fkeɣ awal i win akk d-yessemḥasen, ama daki di Lkanada, ama di Marikan, ama di l'Afrique, ama di Lezzayer, ama di Fransa, akken ad d-ɛiwnen le projet-agi, imi d ayaki kan i nezmer ad t-nesɛu gar ifassen-nneɣ, akken à travers la télévision-agi, arrac-nneɣ d tullas-nneɣ, mačči ad ttwayin ayen s wacu ara imɣuren, ara imɣur yeɛqi-nsen, ara fehmen, am arrac akk n tmura nniḍen, ayen yeɛnan la science, tamussni, la littérature, la culture. Donc, ad nettixer akk i wayen nniḍen ur aɣ-neɛni ara. Win izemren ad d-yawen, c'est le moment. Tanemmirt. Tanemmirt a Sabrina. Merci beaucoup. Dɣa, aṭas n leqdicat isenfaren i d-ittufraren dagi di lɣerba, gar-asen yiwen usenfar i iǧehden s wazal-is, TQ5, ayagi la télévision beddemma i Leqbayel, anda aṭas n yimdanen izemren ad tt-walin di timnaḍt imxalafen di ddunit merra. Asenfar-agi-ni mazal ileḥḥu, ɛla ḥsab isallen ineggura d akken-nni d ayen i nezmer ad nẓer seg wass i d-itteddun 2018. Ayagi-ni ass-agi telliḍ di ttiɛad, d acu d ṛṛay-ik? Aya ḍra d ayen d asirem izemren ad d-yilin. Tanemmirt. D asenfar igerrzen aṭas, aṭas. D lḥaǧa, d talalit ara d-yawin tafat i Iqbayliyen anda ma llan. Nekk umneɣ belli ma yella tikti ayini tedda, yeɛni s les principes yelhan, ad telḥeq ɣer uswir i nessaram. Ɛla xaṭer d ayen ara d-yawin zzyada i Iqbayliyen anda ma llan, imi ulac akka deg teswiɛt yecban ass-a tiliẓri d mayini i nessaram ad tt-nẓer ar zdat. Tanemmirt. Tanemmirt. Dɣa, Mass Karim Iɣil, dima tettiliḍ di ttiɛad, i wakken i daɣen i kečči ad tefkeḍ afud d lemɛawna d yiwen usenfar s wazal-is, TQ5, d win daɣen-nni ay ixedmen ɣef Leqbayel, d win ad d-yawin awal ɣef yidles uqbayli s umata. Tḥeḍreḍ dagini, twalaḍ asenfar-agi, meslayen-d fell-as s ttfaṣil, d acu d ṛṛay-ik? D lḥaǧa yelhan aṭas, ferḥeɣ d'ailleurs s l'annonce-agi. Donc, enfin, on va avoir une télévision n Leqbayel, comme les autres communautés, comme les Kurdes, comme les autres communautés. Donc, la télévision-agi, elle va jouer un rôle très, très important. C'est-à-dire, ça va ouvrir les yeux i Leqbayel, ad ldin allen-nsen. Nekkni sagi, c'est l'Amérique du Nord, on est là, on va la soutenir. Nekkini, personnellement, je soutiens kra n Leqbayel yegran, surtout la télévision. Ad tt-nɛawen, et moi, personnellement, je suis vraiment là-dedans, et puis ad ɛawneɣ avec un grand plaisir. Dɣa, Mass Karim Iɣil, ameslay s teqseḥ daɣen ɣef idrimen, anda d akken ilaq adrim meqqren i wakken la télé-agi-nni ad tt-in ay ikemmlen. Aya ḍra, d acu d tiɣri-inek daɣen ɣef udmawen nniḍen i yecban keččini, xeddmen akka deg uḥric n lbiɛ u ccra n yexxamen. D acu d tiɣri-inek i wigad-agi? Nekkini, d'abord, pour la publicité, je suis prêt à être sponsor, je suis prêt aussi à faire des publicités dans cette télévision-là. Je suis sûr et certain, et je suis même prêt à avoir d'autres professionnels, puisque aql-i des professionnels, donc je suis membre des professionnels kabyles dagi. Je vais travailler très fort personnellement pour amener des sponsors et amener des gens qui vont faire la publicité dans la télévision. Tanemmirt. Tanemmirt. Dɣa, timlilit di tzeqqa n Le Mirage dagi di Montréal, d tin i yekfan tura d yiwen imensi i d-yettwaheggan ilmend ameslay d win i yezzin ɣef yiwen usenfar i iǧehden yellan s wazal-is, ayagi-nni TQ5, ayagi d la télévision, asenfar mazal ileḥḥu ɣer zdat. Ameslay ass-agi-nni d win i yezzan ɣef wedrim, ɣef ḥricen ay iḥuza usenfar-agi-nni. Gren-d tiɣri daɣen-nni i wigad neɣ i Iqbayliyen Iqbayliyen s umata, ama dagi neɣ di tmura nniḍen, i wakken ad d-fken afus lemɛawna, i wakken asenfar-agi d win ay ikemlen. Dɣa ɛla ḥsab isallen ineggura i nesla ass-agini, asenfar-agini neɣ TQ5 d win ay yebdun aseggas i d-iteddun 2018, ayagini mbeɛd ma ad ssawḍen ad jemɛen adrim. Dɣa nnan-d d akken d ayen isulin ɣer tqacuct, asirem mazal yella i wakken asenfar-agini ad yili. Srid si tzeqqa Le Mirage, anda i d-tella yiwet temlilit, ameslay d win i yezdin ɣef TQ5, la télévision n Leqbayel.